Inglés Sok Pete, let's go to aprender. Nopa Inglés Sok lumal. Palabras que nos unen, tres lenguas al cantar. Learning together, we're shining like a star. Bime vilelik pisik hain to hamen Nopa Inglés Sok Pete. Binti teah noptikia tikini hame bishia kaltik ta Inglés. Ai te shotike. Ai meche formas te bishia kaltik te. Ai te shotikin to. Yume into, yume te likotika. Labial, debes. Se usa debes con singular o con sustantivos incontables. Ejemplos. There is a book on the table. Ahí tójame singular contable. Incontable. There is water in the glass. Ay ha tayutil te vaso. Ame hilche kaltik ta inglesmento. Tayan. There are se usa con plural. Ejemplos. There are 2 books on the table. Hay libros ta mesa. There are 3 children playing football. Hay chuchu alaletik yakalikta tahimal ta fútbol. Hame hichta tundesel there are mento. Entonces, práctica. Vamos a practicar. ¿Ok? Te un tip de calveshinto. Bishop pasik identificarte there is. The there is lleva a o an. Y no lleva ese. Maikayich st. Hate sustantivo. The there are lleva ese o lleva números. Hamete pasik identificarte there is and there are. Yung meteliko tiga, there you go. A pencil on the desk. There is a pencil on the desk. Like I. 3 apples in the basket. There are 3 apples in the basket. Fantastico. A computer in the classroom. There is a computer in the classroom. Excelente. A robot under the chair. There is a robot under the chair. Splendid. 2 students outside. There are 2 students outside. Muy bien. Posters on the classroom door. There are posters on the classroom door. Excelente. A bottle of water in my backpack. There's a bottle of water in my backpack. Like I. Chairs around the table. There are chairs around the table. Like I. Ukola balik pisik. Like video la unicon. Número ukola balik binti te calveshinto. Pasek me va suscribir y abrir like de video para que fiches cotelantes metis práctica. Yagilik y asnopik. Hainto jamen Nopa Inglés Sok Pete. Y nos vemos en la siguiente entrega. Cheers, guys.